¿Cansado del estrés y el ruido de la ciudad? ¿Te cuesta encontrar un lugar para desconectar realmente? ¿Las vacaciones en hoteles tradicionales no te relajan? ¿Tus hijos se aburren sin espacios seguros para jugar? ¿Buscas naturaleza, pero sin renunciar al confort? Finca Los Pajaros es tu refugio ideal en Toledo. Rodeado de montañas y vistas espectaculares para inspirarte. Piscina climatizada y terraza para relajarte todo el año. Jardines cuidados y zonas de barbacoa para momentos inolvidables. Wi-Fi gratis y aparcamiento privado para tu comodidad total. Cocina equipada y salón acogedor para sentirte como en casa. Áreas de juegos seguras para que los niños disfruten. Habitaciones amplias, confortables y decoradas con estilo rústico. Ubicación estratégica cerca de atracciones y naturaleza pura. Atención personalizada y hospitalidad que supera expectativas. Reserva hoy y vive la experiencia rural de lujo en Toledo.